wakuthixo izolo, wakuthixo kusile, usenguthixo kusihlwa. Awunawulinganiswa nanto, awunawufaniswa nanto, kuba wena ungumdali, thina sizidalwa. Wena ungcwele, thina singaboni. Wena ulungile, thina sinokonakala. Thixo bangaba ezi zinto ufuna zidlulise kwaba, noba umnye Thixo oza kuva, uzosebenzisa yena ukuze somandla Thixo wam ukuqhumbana kwethu apha ingabulise. Ndinikela ngam ke Thixo namntu othi Thixo nguye wandonyula kuze ndime phambi wena bakho Thixo nguye. Ngekho nto Thixo nguye endingcono nendibhetele ngayo, ilibamba kuphela lakho. Shayina ngesomandla ngomzimba wam, sebenza ngawo, yondla abantwana bakho Thixo, and only for your glory. In Jesus' name, amen. Singachopha phansi bangcwele. Ake siqale sibulisane nje ngothando. Siphethe itopic yothando. Hallelujah. Ake sibulisane nje bangcwele. Siphane uthando. Siphane uthando. Siphane uthando. Thando show love to one another. Show love to one another. Greet one another. Greet one another. Bulisanani uthando. Uthando luka baba. Lunjengolonje. Nobody knows you. We are welcoming them to this boat. Lento yenza abangcwele andiplananga. But ndithengise Rustenburg. Ndanamaphupha andihluphayo. Ndiphupha every day ndilate eklasini. Uba ndiletanga eklasini ndizawuphupha ndizawushumayela kodwa ndiyazi message but ndingayifumani uba exactly indawo kodwa ndiyayazi. Uba ngaba ndiphuphanga kanjalo ndizozibona ngathi ndibuyela esikolweni eMthatha Technical College, ndisi student.
ndifole nezitudent and ndine-course A1 endingade ndiyigqibe iyandihlupha. Ekhaya umama notata basaphila kodwa ndibuhlungu because ngokwemeko yasekhaya bekumele basendiyasebenza. Bayekhweshini uba lo mntwana kude agqibeni ukufunda and ndibona abantu ebendifunda nabo besezindaweni ezirayithi emisebenzini. Ndiyazibuza uba yi-course etheni ngabe ndiyigqibe. Indidlile ke loo nto apha ndingxengxeza kuThixo. Ndiyacinga uba mna yinto uba ndifunda ngayo eBhayi. Ndileba semsebenzi eBhayi befana basendiphaya then ndangxengxeza ndisese-Rustenburg. Then I went to Joburg. Ndihlele about 5 days before ndiyaflya to East London. Ndinento endidlayo ethi maybe eBhayi balinyazwe ndim ngulo myalezo. But xa ndizophuma kwaMfundisi uPhama obendihleli naye ke the last 3 days nefamily yakhe, kuneBhayibhile kwamfundisi zininzi. Ndithatha nje iBhayibhile nje ndithi ake ndifumane ukudla endizawuhamba nako, ndiyikhile nje kanje carelessly. Ndive ndityhile kuDuteronomy chapter 6 makafundwe. Ndityhile kuDuteronomy chapter 6 makafundwe. Then ndisazazi uba mna ndiya emvuselweni phi eBhayi. Ndifowunele igenge le ndinayo yama-intercessors e-Covenant Partners. Athi uma ngumtshasha osiphetheyo phaya, phaya eBhayi basaqala ekuqaleni abantu badila nemitshato. Kubi emitshatweni eBhayi, kubi kakhulu. So ngeke ndikwazi uba lo myalezo kaBack to God ndiwudlulise aba bantu basabundukunywa. Ndiqonda uba uThixo kanti ubeminisa ukuthini. Ndithi xa ndifumana igrace uma ndingazuya eBhayi ndizibone ndililolo uba ndingahlala ngekho nto endiyenzayo. Kufikile mama ndenze nje i-3 days revival. Ndike ndidile namagqwirha. Ndinowabulela amagqwirha abangcwele. Amagqwirha niwathande, wathandeni amagqwirha. Umntu obelizonda igqwirha makayocela uxolo kuThixo. Ngoku nizodla ukudla okumnandi ngenxa yantoni? Bonga namagqwirha. Because i-purpose yale revival ndize ndinomsindo wokuziphindezela kuSathana osebenzisa abantwana bakaThixo ukulimaza icebo labani likaThixo. Ndathi ndizonifundisa ukuthandaza kokulwa, ndizonifundisa i-spiritual warfare so that ningaphinde nibe nengxaki abantu abathakathayo xa nithandaza bani. Then ke ngoku ndayiqala ke ndinaloo nto ethi ndizodila ne-witchcraft. Ndizonifundisa how to deal with i-witchcraft. Siyabana? Right. Most of the times i-Christians zase-South Africa zifundiswe zi-Nigerians to deal with witchcraft. Most Christians zomZantsi Africa zixhomekeke kwi-Nigerians in order to understand izinto ezinento yokwenza ne-witchcraft nokudila nobuthakathi. But with due respect, nindive kakuhle, uThixo has been using, not akaqalisi, has been using abantu bendawo to deal with our strongholds endawo. Sibona? As much as i-Nigerians uThixo ezibabale futhi andinamona. Sibona? Andinakwamona nge-Nigerians. But apha eSouth Africa sine-tribes ezininzi ezine-cultures
zazo ezohlukeneyo ezine-altars ezohlukeneyo. Uma ngaba ndisuka apha njengokwenza i-deliverance eLimpopo ndiye nengqondo ye-altars zamaXhosa, ndingangalenzi ixesha eLimpopo. Siyabona? Ndingangalenzi ixesha kwi-altars zabaTswana, kwi-altars zabeSuthu, kwi-altars zamaNdebele. Then as much as kuhle uba uThixo asincede nge-Nigerians nange-Ugandans, but uThixo uzawukhulula iSouth Africa ngabantu base-South Africa abazi ingotsitsi ze-altars ze-tribes ezininzi zase-South Africa. Siyabona? Right. Njengoba ndingumXhosa, I believe ukhona umTswane ovuswe nguThixo kwelabaTswana. I believe ukhona umTsonga ovuswe nguThixo kwelamaNtsonga. I believe ukhona umZulu ovuswe nguThixo kwaZulu ozokwazi uba adile nama-strongholds ngokwe-language nangeengingqi zabo. Siyabona? Right. Njengoba uThixo ndibona igrace yakhe isephezu kwam to deal with witchcraft. Siyabona? Right. Make sesipromote ke namhlanje bantwana, because if sawudila ne-witchcraft soba sifundisa ugrade R singafika e-university. Yesterday siqale ngo-grade R dealing with i-witchcraft, ubugqwirha ne. Alright. Uba ngaba ndithe kuni xa ibandla lizawubethwa, from my experience, xa lizawubethwa ibandla kuqale kubonwe amagqwirha ebandleni. Xa lizawulimala ibandla ingakumbi eseli-well established, i-experience yam xa lizawubethwa elo bandla libethwa ngoba abazalwane banukane, abazalwane babone amagqwirha kwalapha ebandleni, abazalwane bangathethisani boyikane, then elo bandla libethiwe. Ndiyabona uba uSathana ufuna ukubetha eli ke ngoku. Yile nto endenze le mvuselelo yesikhawu. Ndiyabona uba uSathana ufuna ukunibetha ngobugqwirha. Then nizawudila nawo ningazi uba how to deal with abathakathi in a professional way. Kungagilwa izinto emele uba azigilwa. Siyabona? Right. Then ndakunifundisa ke ngale ndlela yam, not ngeyase-Nigeria ndithi. Then nibambe le yam niyidibanise neyase-Nigeria xa unayo, ayihlabani. Siyabona? Alright. Eyam indlela ithi ngeke ulwe noSathana, ngeke ukulwe ubugqwirha unless uqale wazana nomoya oyingcwele. Siyabona? Ngeke ukwazi ukulwa i-witchcraft, ngeke ukulwe woyise amagqwirha unless uncedwe nguThixo kuqala wakubabala ngokwazi umoya oyingcwele. Where the church fails, the church fails in the introduction, teaching, appreciating, recognizing the presence of the Holy Spirit in our lives. Then yesterday, I talked about 7 types of love. Ngabo. Ungathi yalala vele uphakame nje ungaphoswa ilento. Ngivele nje uphakame uyonandozela uphakame uhlale phansi ungaphoswa ilento. Yesterday ndiqale ngothando bazalwane. Ngeke ulwe noSathana
ungaqalanga wagqwesa kwi-area ye-love. Seba akekho umuntu ongalwa ubugqwirha ngegift. Seba akekho umuntu ongalwa ubugqwirha ngegift. Because uSathane abangcwele kune-area abantu abaninzi abanegift yokulwa yena ababetheka kuyo. Kune-area eyi-1 athi noba ungayinkaba ngaba yomuntu othi usavela kubaleka amadimoni. Kune-area eyi-1 abetha kuyo amadoda amakhulu ane-gift of deliverance, i-area ye-wisdom. Yabona bazalwane bami, ungavutha and you can be gifted, but minus wisdom. Uzabuyeka umthole futhi uthole lonke ilizwe ubakhulula abantu bakaThixo, but without wisdom you are fighting a losing battle. Uzothi sowuhambe kakhulu unegama akubethe bonke abo bantu bosothi bawele kuThixo babuyele kuSathane ngantoni? Ngewisdom. Yazi le message zami ngcwadi ze-strong sasithat ndiqala ukushumela bozela abantu. Itsho zaba ngcwadi ubozibona uba ndinzulile uvehozele ndizaqaba ke ndibethiwe. Joyini bangcwadi, masikuceleni ubulumko. Uba kune-area ababethwa kuyo abazalwana yi-area ye-wisdom, unganazo zonke izinto minus wisdom. Yintoni le kwi-wisdom kanti? I-wisdom ingqondo kaThixo. I-wisdom ingqondo kaThixo athi ababale lowo athe wamthanda. Ayo gift of wisdom. Sine word of wisdom, not gift of wisdom. Word of wisdom from a gift. Then nguThixo bangcwele onokukubabala nge-wisdom. But ithi belief yam ayikho into onokuyicela kuThixo honestly and earnestly uyifunela ubukumkani bakhe oba angangakuniki. Izinto ezininzi bazalwane esingakhange sazalwa nazo, izinto ezininzi esingazange saphuma nazo omama, siyakwazi uba sizicele, sizikhungele, asiphe uThixo as long ebona uba siyenzela lento, siyicelela uzuko lwakhe. Andizalwanga ndine-wisdom. Ndisayithandazela even today uba uThixo must grant me more wisdom. Ningathi hayi ufana utata yena wayiphiwa. Vosopeki. Hayi kodwa ngegama nomntana lena eqhabe yokudela ibizo nawo. Senza biza nomkhwenyana. Hallelujah. Noa kwakhe. Hallelujah. All right. Ebazalwane bami ndizoke ndinifundise mani ngendlela futhi ke epolite ndingangxamanga. Do you know why ndibuya ngani ngohlobo? Ngexesha
ixesha ndiya eRustenburg ndichiseka yile nto apha eProtocol. Bendiqonda ayi ndofika phaya abantu bekhamisele le nto ivele ingene. To my surprise, kusafuneka kufundisiwe. Hey, kothuka befundisi ubona umuntu angawa esiva izinto uThixo azithetha ngami, nam ndothuka hayibo kanti yintoni la kanye lesikuyo. Then ndigqibe kwelokokuba half a loaf of bread is better than. Masandivele ke ndityibile apha kuni le nto. Amen. Xa ndibakwaya apha ndibuye ndisayiphethe ndisandisinda. Ndizothi ndiyinike bani nale nto bayive bayenze. Ndathi make ndize ngenye approach apha kuni. Hleze nide nindive. Hleze nide niyiqonde le nto. All right. Ndingake ndiniyiphepha ngcwele inhliziyo kaThixo kancinci. Amen. Khofunda about Romans chapter 6. Okuyaba besemhla belila ebangezelwa sesiliho umle. Right, shokani. Ndingumntu manikazichaze. Ndingumntu bazalwane, ne? Ndinenyama, ndinegazi njengani. Imvakalelo eninayo ndinayo yonke. Ayikho imvakalelo yobudoda indoda enayo endingenayo mna. Ayikho into andenzwanga ntsimbi. Ndenzwe ngokufanayo nani sefana. Then kungabikho mntu ozothi hayi yinto uba ingutata uMadikiza. Andinanyama especially. Kumathenwa amathathu. Andililo elizelwe linjalo. Matthew chapter 19 from verse 12. Andililo ithenwa elizelwe linjalo. Mathathu amathenwa. Elokuqala ngumuntu ozalwa engenakwankanuko. Noba ndingalala ecakwebhinqa futhi lizilungisile, akukho kwantwethi kunebhinqa ecaleni kwam. Umntu ke onjalo lithenwa elizelwe linjalo sibani. Uba bakhona bafika kakhulu abantu abanjalo these days. Andizuthi abakho. Right. Okwesibini, lithenwa elithenwa ngabantu. Uthenwa kanjani umuntu ngabantu? Umuntu uthenwa ngabantu ngenhlungu, ngengxaki, ngobubi, loo nto imbi ekwehleleyo, loo nto imbi oyenziwe ngulo muntu. Wena ucuma ngulo muntu kanti licebo likaThixo loba akukhuphe kuloo ngxaki ocuma ingxaki. Nikhona? Right. Umzekelo wale nthethayo. Mninzi umuntu olibhinqa okholwa nguYesu ngokwaliwa sisinqandamathe besithanda. Asiyapha emabhinqeni. Mninzi umuntu ofumaneke kwigospel ngokuphoxwa yiboyfriend, yokuphoxwa ngumuntu wakhe, ancamele phi evangelini. Loo nto kwenza loo nto ukuthenile. Mninzi umuntu olindela abantu abazisa inkomo ngoMgqibelo
kuzothiwa intombi yalapha ekhaya siyibonile. Zisuka inkomo ziphambane nobuhlathi zingangeni koku ebemele ba wena uziganga kubo, zibanjwe yenye intombazana komunye ubuhlathi utheliwe. Uyabona lesibini ithenwa ukuxa into ubugqibi ba uyibambile ikuwe yeyakho, ngeke uphinde uhlupheke ude wayifumana. Xa izongena emlonyeni phuncukiyayo. Amaxesha amaninzi ke abantu they fail to understand uba that's a calling. Iji nintsi umuntu apha kuni okhonza kabuhlungu, ingakumbi kubantu abangomama, owathi yena wathenwa enomntwana okanye abantwana baloo mntu, wathenwa nguloo mntu, wemkana abantwana baloo mntu. Then ayidimke laa nto because akazazi uba wathenwa. Bemele uba kuphela komntu ebomini omthandayo othi umphe nemali uba ngongazange wazi uYesu wena, itsho ungaphoxanga indoda. Bemele uba xa uyithenwa uthenwe ngendoda ikuphoxile, imali yokuqala xa urhola uyoyinika laa ndoda. Ikuphoxa wamazi uThixo ke. Iyamnceda ntoni uba ufe ukhoshiwe, kumnandi, nincamisana, nideyithana, nikhuphana, kanti imini yokufa seyifikile ungenayiso. Iyurada uphophe uxele isidlele umazi uThixo. Ingaske ngoku abantu abanjalo bajike le ngqondo yokukhonza begxelesha abantu ababaphoxayo. You will never achieve your destiny in your calling xa usagxelesha abantu othenwe ngabo. Nam ndike ndasokola iminyaka apha ndinalasisi enandimthi Jadiyani wandiphoxeyani iminyaka yo iyandilimaza loyo. Ndizobhaliswa nguThixo athi jonga wena, that was not your type. Umuntu ne-type yakhe. That's what zithi ubambo yintoni ubambo? Ubambo yi-type yakho. Ungayixola amabambo mangaphi? Don't worry mangaphi amabambo. Ubambo yi-type yakho. What is ubambo? Is my type. For the sake of argument, kwenzeka kanjani mama asweleke umuntu obelubambo lwakho? Ithi iBhayibhile xa inkanuko isakubhidisa phela utshate. Utshata nantoni ngoku? Nomlenze. Alo bambo lunye bone? No. This was not only the type. Kuthathwa i-type from types. If uqala i-type uphinde uthandaze uThixo azise i-type. Ukabala ba hey le type yesibili ngathi yabona namcimbi kaYesu. Yabona umcimbi kaYesu. Nomcimbi kaYesu yabona i-type nje. Phaya abantu bebesela iwine wave wenze engathi ngaphezulu wale uqala. Uthamani le type ibili ndakufa le type. Yabona i-type enqanda. Valentine type yakho. Ukudla
mna ndiyathanda abantwana besikolo tata, what if ke ngoku ubambo lwam ke lu-overseas, if kufuneka always overseas udibene nani noba nidibene phi, ubalo lwakho uzoya no-overseas or lehle, but sanuthi nizawudibana ilulo nje. But akuphelanga kwakhe umuntu uThixo amenza wanga angangumuntu ongonelisa wena. Siyabona? Mawuzungula uba uthanda mawutshata emve noma utuzungula emke, if uthandile wawuzoba wenza ilizwi and uThixo uthandazile ufuna umyeni wesibini, wayezophinda akubonise utype kaLuzungula obengeke umbone saphila uThixo, one type at a time. Uthi woza uthini nje ukukhala litype yanazi nathi imqande wangoku. Njengoba abantwana banamhlanje bebhatyaza ayazi bangcwele ingasebatishwa abantwana, ingasebatishwa sungxamela umtshana. You will marry somebody who is not your type. uThixo xa kuthiwa wazi inamba yenwele zethu angabhidwa itype yakho uThixo xa niyanxama. And what is better about umtshana? Uba ngaba umuntu ubengotype yakho ngokaThixo, because God knows the heart of a woman and the husband as well. Wazi inhliziyo le nto itype angcwetoni type ngumuntu othi uThixo owazi inhliziyo zabantu bonke, abone uba inhliziyo kaTakumnyandlu ngeke idibana nenhliziyo kaMamundeya. uMamundeya inhliziyo yakhe ingathi nca kwinhliziyo kaTata uNdeya. Itype loo nto ne yaziwa ngubani? uThixo yedwa. Hence ndisatsho abazikhangelelayo abafazi, abazikhangelelayo ispouse zebenze lento qha. Bayimamela. Xa uzikhangelele ispouse uthi uyakuba uqinisekile akuze kuwa noma. Are you sure? Usenama love uthi short. Are you sure? Athi umuntu ayithi ke nguye ndiyamva unamahlwala. Athi uThixo ngenile ke. Athi uThixo ngenile mntakwethu uzawuthwala yonke into yakhe because uThixo usayinile. Ebesazi ba ayingowakho qha wena wanamahlwala. Walekwa inkanuko. Yazi inkanuko sutshatiswa inkanuko. If utshatiswe inkanuko utshatiswe spirit of lust. Amen. Kaloku once utshate ngenxa yenkanuko utshatiswe spirit, utshate ngelust, iza kukhontrola khe lo mtshabi lust ikulaste ngapha. You're last at the boss. Ungene last. Hayi ne love. Yo, what bana sile ya. Oqamelana. Ndaba hachati. Entanam yona ukuthela iphupha nje. Sanujonga i-physical body. Siyavana. He must be lookable. He must be lookable. What if lookable? Lookability. I guarantee no. uThixo umana wazindoda ebhadlileyo nendoda engathi bhadli ezenza bhadlileyo engabhadlanga.
Uyabona ukubongabona ubuhle bamantombazane. Yo, ungasushada everyday. Njengoba ubona ukuvala umhlaba phezulu wena, yoba asinguye wonke umuntu omhle ngaphandle, omhle nasenhliziyweni. Amen. Ixhaphakile bangcwele uba umuntu omhle thina ingakho xa ekwazi ukusimayela uqomba hayi nguye. Yebangcwele into edibene ne-outward appearance yeyabantu hayi ekathini. God deals with the heart. Yabona mna into yabantu ba andinaxhala ngamtshado. Mna ndoda ndibaza abanye abantu. Mna andinawaxhala ngamtshado, ndandingasindiswanga, ndazibona umuntu ewokha pha kodwa nguMiss College kanti ngwam. So akanabawuthi bendiswankulisa mna ndandingazi uba unetype. Ndandingazi noba umfazi uyacelwa ulinde ubuze uba nguye na. Ndandingasindiswanga. Ndibona intombi emnane emine zemihle xa intombi emhlophe iyophuma leya xa iphuma uyabona ke ndiyayishina moya mna ndifika le ziyithuyo izinto ekhaya ndithi nangu upha izazi le-tanners nebona le-pipe le-tanners kukhona engasekho phaa phezulu ekoneni phaa phezulu washiywe igephe enkulu apha ekhaya ndifuna wakha amaxande inbute wonderful. Ngoku mna ndibomba yabona ke ngufana uba xa iphuma kulaa ndlu isa ukutya kutata iyokha kwendini uhlala abafana elalini kuthiwa umkabana. Andicinganga abantu bandoze mle umfundisi. So andinomsola umuntu otshate engasindiswanga. Sevana inceba umuntu othe engasindiswanga uThixo wambonelela ngepipe. Inceba sisencebeni thina asengxakini uthakathi abantu bazeke sebesenzile thathile nabijani khetho uyibona. So bazana bami, don't rush umtshado. Yo, into lenzenza abantu namhlanje. Don't rush. Xa ndihamba kwezi zikolo ndifundisa abantwana ndiye ndithi bazana bami, there are things that are choices and non-choices. Ndiqala nge-non-choices when I'm giving abantwana words of wisdom. Ndithi i-non-choices zizinto ongakhange wena ngokunokwakho wafuma makube njalo. Ithi yabona mama wami ewe besaphila mama yamthanda sembuyi kwakwenguba mfishane umapha kutata. So yengo if utata capital letter I umama usimolele if yengo if kuyabathanda zabantu so zange ndizithandele ukuzalwa ngu-if. It's a non-choice. Nangani ndibona omama omde notata basejonga abazali bama bebona bayayitshintsha. If will always be if. Nisakhona. So ukuzalwa ngabazali abanje akuyo choice yakho. Yeke lento ukukhalazela abazali. Ukuba bendizalwa mama kabani babezondela ngoba uthanda ngolobani sasithanda bangani ngoba uthanda ngosevenkileni bazomhluphe ukhalo ngosevenkileni enosonga ngalo yo udela umzobo kwento umasibulele kusam asithi ngolo masibulele bakhala izonga phela ziyakhamba ndandingazalweni
okuzalayo is a non-choice. Don't bother yourself ngoba ndizalwa ngabazali abanje. Awuzikhethelanga, awuzithandelanga. It's not your choice. It's a non-choice. Uthu abantu ozalwa kunye nabo, your siblings. In some families nowadays, abanye abantwana zi-lesbians. Ibe ingumntako kwenu, engumfana. Awuzumthini umntaka mamakho xa lesbian. It's a non-choice. Awuzenzanga ukuzalwa nabantwana abanje. It's a non-choice. Awunoyiguqula loo nto. God saw to it ukuba akekho umuntu ongakwazi ukunyamezela abantwana bakokwabo abanje ingenguwe. It's a bonus. It's an honor ukuba uzalwe nabantwana abanje. Ubathande benjalo usazawubhatalwa ezulwini. Amen. That's a non-choice yesibili, ne? Amen. Number 3, ukuzalelwa uGcwalbovu, deep rural areas. Zikhona i-suburbs, zikhona ilokishi. It's a non-choice. Uyathanda, awuthandi, uzalelwe kulaa Bhundu. It's a non-choice. Andithi bantwana? Amen. Unyaka, i-date, inyanga, ixesha ozelwe ngalo, you will never change it. It's a non-choice. Nikhona? Abanye bazalwa ngesisa, abanye bazalwa ngoNthathu. Ayifuna sibene language yethu angeva amadoda. Khona abantu batotwa xa ezawusala ukuthi Nzathu. Abanye hayi man, akalo nakho language yethu yomama angeva amadoda. Nzathu. Ndiwathanda amanesi. Bakwenzeka Nzathu. Athi ngasikezela thina sasiyiphinga nami indana malile. Hayi Nzathu kuduza tata. Hallelujah. Amen. Mamela ke awusikhetheli yonke leyo iprocess. But kunezinto ezinhlanu man. Don't fail in those choices. Don't fail any of these 5 things. The first choice, esikubona ngayo uba buyaphi ubomi bakho, yitshomi. Uya ngokuthi ungubani, uphila kanjani, uhamba nenzenjani. Mntakwethu, show me your friend. I'll tell you your destiny. My God. Abantu abaninzi amagamba wabo abulewe zitshomi. I-ministries zabantu apha ezinkonzweni zibulewe ngabantu o-associate nabo. Njengoba ndiyindoda engathi indoda edla yodwa nje ayibokuthwenza. Ndilumkele into yokuba ingaba ndihamba nabani. Xa ndikwapama because I know who Palmer is. Abantwana ayikokuthwenza. But association brings assimilation. Mlumkele umuntu oze associate naye. I-ministry yakho ingathenwa ingafa before time ngenxa yomuntu oze associate with. Zininzi i-worms
endlini kaThixo kugcwele imibungu endlini kaThixo. Abantu abazowudla iministries zabantu apha ebandleni. Don't just be friendly. Buza kumoya uba nguyena lo ongandikhoshela ezintweni eziright. Yabona bangcwadi, ayikho i-area uSathana amastarisha abazalwane njenge-friendship yokuthiwa ukuthandaza. Yabona ukuthandaza naye ingozi umuntu uba uthandaza noTshaba, uthandaza newema. Niyadibana pha usho zonke i-project zakho idlule wena iyothi iyohlafuna zidliwa yiyo wena. Intercessory wena dwela abathandaza abasegwadana. Yabona bangcwele le area abathandaza because emthandazweni iyona area amagqwirha ayithanda kakhulu nca ezazinto. Yazi into ebethe amabandla amakhulu. Yabona ikomiti itya ibe ngamagqwirha pha phezulu because zonyulana zodwa izinto. Bona zisebenza imfundo too much nakwinto zikamoya. Ikomiti beyikuchapha seni wegqwirha, deputy wegqwirha, mabrand wegqwirha, funeka khona i-additional members zabantu abarayithi. Abantu abarayithi zi-additional members. Yonke ikomiti labathakathi. Ngamanye amazwi zonke izinto zibhadle zale cawe zixoxwa phansi kolwandle. Niyaqela naye. Ayikake ndiplene ke le nani yasibona. Wakho ibandla kumnazo ibandla. Futhi nifuneka exesha elinje. Ebazali mama andifuna ukuxoxa. Friendship with Jesus, fellowship divine. Oh, what a blessed sweet communion. Jesus is the friend of mine. Can't tell nguye isitshomi. Friendship with Jesus, fellowship divine. Oh, the blessed sweet communion. Jesus is the friend of mine. If usazikhethela khehle usazawuhamba namadevil worship. Awathethi kamnandi, awakhuthalanga kwi-fasting. Lana join i-fasting yenibandla anizundaza nidumile kanti bebefastiswe nguSathana bonke. Xa sikwi-7th day wathi uThixo ufastele bani kanene? Wathi phuma kulo shalo. Abazalwane if abakho kumoya bangafastiswa ngamagqwirha. And xa nifastiswe ngamagqwirha nizokwandisa amandla awo. Don't just go for fasting. Ungazi uba kufastelwa ntoni. Kanti kufastelwa ibandla mabe ngathi liyabhokoxeka na ungene kuloo nto. Friendship, good choice of a friend. Iqala kwi-friend yokuqala mayibe nguYesu friend yakho. Yena owazi inhliziyo zabantu bonke akuse kwabenhliziyo yakho, uthandaze nabenhliziyo yakho,
kuba unoYesu wazinhliziyo zabantu. Number 2, with students, a good choice of subjects leads to a good choice of career, which brings a good choice of a job. Niyathanda abantwana bam ukungxamela izinto ekuthiwa zilula, andizimisha amagama ukuthi andamezi subjects. Ungazifuni ezithiwa zistrong, ihambo o-maths no-science. Hayi, sifuna i-maths. Kanti wena kwa into yakho ibifuna ngena kwi-maths inzima njalo. Ayikho i-subject engabalulekanga, but some subjects are difficult by nature. And ezo subjects zenzi most of the times zikusa kwi-destiny ye-future ezokwanelisa. Anditsho some subjects are inferior. No. But zitsho ukuba wena uphiwe kweliphi icala, follow your pattern. Once you have a good choice of these subjects, it will lead to a good job of good choice of career. I-career ikusa kwi-good choice of a job. Imisebenzi manigcwala lapha ukhethe wena ungakhethwa umsebenzi. Nibona iSouth Africa inje yimisebenzi ekhetha abantu abakhetha imisebenzi. Ubona ba ayongonesi lo. Indlavini xa kwafika ipost. Naba ihlaba umhlaba endlavini. Izama ukujova. Poor approach. Apha eSouth Africa mninzi umuntu othisha ngeyothishana. Bona lo bezoba lipolisi. I said, bye. Jona umntatu ukuthola zalowo thibani nathi yakhe. Uyabona masiba, yabona masipha kwa-security. Njengoba nabela fanyana nokuphama zokutambela kuba ibhanana. Beva kwale kuze kwa-security boma ibhanana. Hayi kodwa ngicela ukubaba. Hayi uthi umthebe manibambe akhubame akhambe uthi bambe hayi usumthetho ayo police umabhalani lo so maninzi ke namapolisa ke angene kuba kwafumana umsebenzi qala emapoliseni yona ugcwele utsotsi amagiza amapolisa liqeshiwe ligiza lifuna umsebenzi zange lanothando lokuphusela abantu. So ke zonke ke i-professions bangcwele likhetha nje izimali ezaziyo ezenzaziba zezokuqala ipolisa uthisha nonesi. Most of the people are not located kwindawo that are destined for. Hence will a mess. It's a wrong choice. It's a wrong choice. Hayi, le nto choice yangena wala becaweni. Ayikho ngaphandle. Kufuna umuntu oyi-elder. Yebona, ibonwe hayi, yiyo nyane le. Ungathi asifana sifaka kuba singena abantu. Yo, ingabahlebi i-elder. Ngabe sipani. Umuntu hayi kulinywanga. Abalinzi abavelethi. Hayi bangcwele unokuthini insima elinywanga noba ufaka amavelethi azobhanka lo nsimbi yose. Linda isona kuthiwa lo utake kwindoda masikwenze elder. Yo! Yawuza lotshwale mama elder. Hlobo yawo. Linda aseza thandaza ikuthiwa. Mama zobona ngithela namhlanje. Ichosi yayo bangcwele yasifika ntoni? Icareer ekusa kwijob andithi. Right. A good choice of a career. Number 3, a good choice of a job. Right. Number 4,
Hey, a good choice of wife. A good choice of husband. Ebazalwane, le ndawo yemitshato sanoyithatha kancinci. You rather ungatshati kunoba iphupha lakho lifele emtshatweni. You rather remain single than destroying the vision of God about your life. Kaloku after death, enye yezinto uThixo azosincoma kuzo kukuthi utshatile uphinde uyifumane indebe, because ikhona into ene-crown nomtshato. Wawuphatha kanjani? Wawuphatha kanjani? Ikhona i-crown yantoni? Yomtshato. Ikhona i-crown osizoyiluza because umtshato. Ikhona i-crown ozoyifumana ngokugcina umtshato wakho, unqamela umtshato wakho, uhambe noThixo nomtshato. There's a crown. Ikhona i-crown eza kuphosa ngoba uhoye umtshato more than the vision. Yabona kule balance wena? Yabona khona wrong xa ingekho right? And bangcwele eyomtshato ingathi ipostolo inelishwa imitshato iyapastalisha. Kuyathika buka kupostolo yomtshato. Imosi yabantu abakwinto ze-counseling ze-pastors. And ke xa singena deep asupostolo umtshato, mninzi ube ngozuyifumana i-crown because of marriage. Nangendlela ekuthishwa ngayo emtshatweni kopastor. Ayambetha umuntu highly super spiritual because abangeni kwa spiritual. La ndawo isho omnye lento emishado. Hayi, right man. Uzoma pulpit qale uke ufumane ukuzilungisa man apha endlini. Juka namandla. Jonga ithi ipolicy yami. Akukho kwalirongo ekuwoleni iziko uzoya pulpit nomfazi wakho kodwa thina bawamoya khona siyazi kase ithele kodwa sona sodwa. Ipulpit yazilelwa. Ipulpit bazalwane iyazi awuzileli wena. Okay. Nikene ndive sometimes xa ndithetha into ze-nature ye-culture. Ndisithi shona ndithi inkabi ithe iyazila. Ndithi kunemilambo engayiweliyo. Kanti ndithi kunemilambo efana uba ingayiweli because le milambo noba uzilile but le milambo iyaziba inokungcola. What if kuthe kanti umlambo sawuzoma epulpit? John ndisatsho kusafuna kuthishwa imitshato ngabapostile. Inelishwa imitshato itishwa ngopastor. And opastor kwa deliverance abaninzi abanayo inkonzo yakwa deliverance. Then bazoyithetha kwi-level yopastor kanti kunemimoya emebiqashe ba ingena kanjani ngomtshato. Andifusixabana. Wayivoyela ni? First grade. Inkabi iyazila. Umfundisi inkabi. Xa
xa inkabi kufuneka ibhokhwe ikhalile itheni inyulu. Asithi uyamngcoliswa umfazi, but you don't know okokuba uspirit wakhe undawoni exactly. Sisebenza ngomoya oyingcwele nangamandla bangibona sanudlala. Dlule ngone apostoli. Ndiye ngithi kwaba umfundi John baba yani imitshato but ungake uzome pulpit wena siko. I know why do I say so. Zikwa ke emveni kokuba kwabantu badlisile uzikwe wanele. Ndiyazi baba uthi hayi ushumana ehlathi. Ndikwa deliverance ndazima imoya. Ndiyimawazima imoya. Ndikwa deliverance ndithetha lento with experience kwela kwamoya. Ebona indawo sele uzilile lena indawo akundawo yokuphela. I'm sure azandimapha nentombi hayi irastation sesimazi ukuthi ndithixo ndingumuntu ndinenyama negazi. Thixo wam ngokuthatha umzimba womuntu usebenzele for ndenza lantoni in case kuthi kanti ndiyenza nhlaka. Xa bendihlambulula ngizome epulpit kuthi kanti ndiyenza nhlaka, makandivu Thixo bam, even now ndingumuntu. Jonga ungaphuma kwakho uhlambulukile, xa ungena egeyithini akulindi umtyholi ngegama elinye uzawuhamba emveni koko. This is the place to pull the pit. Here we pull the pit. Ukungcola singaphandle kwepulpit. So akukho expect kule ndawo. Amen. Mhla wazibona uya-expect kwipulpit umqile moyingcwele. Into yenza uThixo akuhloniphe xa usepulpit ukudila nawe qala uzazi uba ndingumuntu. Ngoku ndiyomela uThixo ebantwini abafana nam, ndincede Thixo okwalo mzuzu ndinxibe ndibe nguwe phambi kwabantu bakho. Hey, intona le ndenza namhlanje? Hayi, anofunayo noba naku zokugqiba. Kunumber 4 lithi ngigaba number 5. Bazalwane bam, sanodlalela emtshatweni. Uba ngaba ngelishwa ubetheke emtshatweni, ubetheke kweyona nto eyenza umuntu ekugqibeleni athi ndiyabulela kuwe Thixo. Ungafunda ube nayo yonke imfundo uqoqe futhi kune-future ubethwe ngomyeni. Yonke into uyikolekthile unayo ngenxa ye-wrong choice of a partner. And that's how umuntu uyazibona noba bekufana uba ndiphaya but ngenxa lomuntu. Ayazibona? Uyazibona? Ayifundi iBhayibhile kodwa okwanenda kuphela. First Corinthians chapter 7 and verse 27 siyaba nje.
ndenza ntoni nam napha namhlanje? Bantu abathandini apha ndithelise izinto zenu. Abadala undithe makathethe izinto zakhe. Basinamthanda thina. Yo, marry at your own risk. Awungamthanazelanga. Khethile, thathile, and bangcwele. Abantu sanibathatha kakubi xa emtshatweni kuthiwa kukhala amanqindi. Kaloku kuphinde umoya usiba ngokaThixo ubone tshini xa umntu ekuxova utshatile ekwenza igwinya uyashiba kakade ungubani ufuna ntoni apha uvale umntu wam nje. Kaloku umoya khona uyaboma hey nansi le object uyi-object uvale umntu uvale ubambo lomntu uyi-object uvale ubambo lomntu kowukhala amanqindi because ususwa le object de kungena umntu. Iyo madikiza uthathwaphi hayi ndithatha kule ndawo nawe uthathwe funda iBhayibhile le. Verse 27. Okay. Ubotshelelwe na emfazini. Yo. Hayi ka uyithela kuyaqala umfazi ngendoda eBhayibhile. Uthini? Ubotshelelwe na emfazini. Ningabayela abafazi nqale vesi. Madoda. Ningalehla abafazi apha. Uvama ukuthi ndibotshelwe nabo. Yabaza madoda. Uya? Musa ukufuna ukukhululwa kuye. Ukhululekile na emfazini. Musa ukufuna umfazi. Yo. Uthini ukuthi bafuna umfazi? Ni wrong. Kawuphinde ngibambele vesi. Ubotshelelwe na emfazini. Musa ukufuna ukukhululwa. Ithini esingesi hleze esingizobhetela esingesiyathandwa ixhosa yathanda kwesibophele nyana ama ungamke kakhulu. Uthini umuntu esingesi? Asinamasaya amadala bekufunwa le nto sikhothi yakho emveni kwayo. Andazi bothini ukuthi befuna le nto. Yeah. Verse 27. Have you got a wife? Kuyabuzwa ke. Ndinaye mna wena. Then don't try to get rid of her. Umyalano sekhona. Uwakho nje. Ukubona umfazi. Uthosa umyelo sekhona. Khona kuyi. Are you unmarried? Okay. Then don't look for a wife. Yo. Yema wathini yazi? Twakhonzani ekujoba abafazi. Khala futhi. Okay, godlule ngesingeseso phela. Ikusesixhoseni noma. Verse 28. Kodwa ke ukuba uthe wazeka akonanga. Nangoku. Nokuba intombi ithe yenda ayonanga. Straight. Ke abanjalo boba nembandezelo enyameni. Yo. Ayifundwa tula vesi kunganyana umthatha. Hey, I am warning you. Tshatani saziba nibande imbandezelo enyameni. Ewe. Ayithethwa le nto uba nina nina umtshato yi-wedding day. Umahluko mkhulu between i-wedding day nomtshato. Nangoku manje icinga apha umtshato. Cinga mina lokho mhlophe uwunduzi. Nangoku. Ngicinga loo nto yo ndizephise emini yam ndinxibe uwunduzi. Ayingomtshato lo yi-wedding day. Usenza umtshato lo umtshato yavesi iphinde yavesi yomtshato. Kodwa ke ukuba uthe wazeka akonanga. Eke? Nokuba intombi ithe yenda ayonanga. Ke abanjalo boba nembandezelo enyameni. Not emoyeni. Mhla umtshato understand spiritually
kumhlawudeva engxaki yenu imitshato yuvele umtshato only emotional. Mhlana understand umtshato spiritual, you never have a problem umtshato njengam. The second. See, no, you have to teach them because I want to teach you about love. That's what I want to teach you about love because it means into because people consider emotional love as the love. Emotional love brings most of the times it lasts than love. Emotions are part of the but emotions must follow spiritual. Spiritual man emotional now spiritual then. That's why all that time we talk about eros. Mariland the waka. Kaka ufunda mama le verse show us in the pen verse and you know choose what I'm literally great. Verse 28. But if you do marry, you have not committed a sin. No. And if an unmarried woman marries, she has not committed a sin. No. But I would rather spare you everyday troubles that married people will have. Troubles. Again? But there is certainly no sin in getting married, whether you are a virgin or not. All I am saying is that when you marry, you take an additional stress in an additional stressful time. And I want to spare you if possible. Akuthiwanga abafazi stress. Both. Asale une stress emshadweni awazi bawenziswa. Awona. Kana nizwa ngawe. Kaloku yakho ayikho. Sanikuthi ibelele. Uyawuphupha nini ubele indoda? Ayisithi indoda. Bana bami, ngiyabona lenithandayo ba emacaleni nifonelane, nivumane, nize kum sanigqibile mina ndifaka isignature. Uba ndiniyathandana, tshatisiyana. Andinakwatyala kuThixo ukuthandisa ikati nengwenya. Abantu abamanje ndisho ndithi ungazi ucuba bekumadiyiza exakeke kangaka ngumzimba uzofastela wena kuziba Thixo nguye nalo obonelakhe lo ndifotyayo wabanelakhe lo zange ndifune kwakwazi ngento yakhe but ndathi ndilele ndiyaboniswa le ndoda ngento esisapropose leyo iya kulolo mntwana ingathi yo ibizwe inhloko yetrain that hayi isona ba inhloko yetrain isikazothi uThixo yavuma nguye ayovukela nakamfazi wakhe kwavuma uThixo wandikhilela ndiyakanda mbuza wathi nguye khaba bamthi kancane ahleka amadoda lusinsini fazi mhlanje so lakho uthi wandikhilela
akafana yenze loo nto andixakeke and ndifuna ikeyiki ngona ndiyitya ikeyiki kwedinkoni uba noba ngusatanana ndisadla ikeyiki. Umtshato wona uyadingeka, uyafuneka, because we need children from a blessed family. Kodwa sanungxamela umtshato. Bana bam, kaniyeke ukupropozana ecaleni, because nechama iza kuchama ngamehlo nta. Bantwana bam, let me tell you, hayi fama ndibantwana namhlanje. Once uye emthandazweni sele esenhloko uzamphupha, what will happen? I-conscious mind apha emini uzocinga lo muntu, cinge lo muntu, cinge lo muntu. Ebusuku i-subconscious mind imthatha imveze nihambe ebaleni. Yilaa nto ubuyifaka i-conscious mind emini. Kuyasa uye emishini. Hayi mfundisi, thina ungqinile ndibonile. Hayi wethu, udlale i-conscious mind ne-sub. Moya. Once umuntu aqala thethe ecaleni ukujobhi. Hence sithi indoda mayize kum eofisini ingekathini nenkazana, so that into yawo intombi yothuke ngalamini itsho ithandaze iserious. Umuntu bangcwele udalwe nguThixo ba uyikho umuntu. Uzawuwela emtshatweni kanti uyi. But xa ubizwa ngumfundisi, uthi xa uphuma phaya kukhona abantu akwazi ukuthandaza. Hey, omama bam, ndincediseni. Ungasho uba ngubani. Ndinento ethi ndifunwa kwelo cala, but andiqinisekanga nam ndizawuthandaza. And xa uthandaza sungxama. If it takes 2 years, usathandaza. Ibintoni 2 years? Ezikumuntu omtshado bomako bonke. Uthi ho. Azokhalonina yengoku. Akakha nabantwana khalonina. Ndithanda umtshato wefemile kwaBhango apha kwalithi. Le ntombi yamkhaba umfana, yamkhaba ngenyawo zombili, ithi nothi mna. Hlala umama uBhango emthandazweni. Bahlala, wadlula unyaka, wadlula wesibili, owesithathu, yafikilile yode uxolo ngumyeni wami. Laa ndoda yava yaphola. Hayi lamakhweya kuba ike wathi intombi uyayivume uba ngabe ubonise nguThixo myeka aphezule mani. Aphezula akathandaze senyameni. Kungena nabanye bemthandazisa uzovela uyofikelile emshini. After 2 years. Lo vele udlule 2 years wathatha ndibonisa angisho waphofuke awubonisa. Kodwa siyaliginya noba liyakhala. For the sake of love of our children. Namhlanje bangcwele uThixo ubezo ayina nje ezindawana zoba lungisana ukuhlala. Lungisana ntoni? Lastly, Sivana. A good choice of belief. Ifana ngawungabuka. Yebangcwele mninzi umuntu ebekumele ba usendaweni yakhe ongene kwicawe rongo. I-Christianity ine-sectors ezininzi I cannot mention. Mninzi umuntu ongumKristu but ongasindiswanga. Mninzi umuntu ongumKristu but ongabhaptizwanga ngoMoya Oyingcwele. Zininzi inkonzo ezizikhalisi. Mninzi umuntu othwalele icawe.
Zininzi inkonzo ezinabantu abaninzi, mega churches, but without the baptism of the Holy Spirit. Uba uthe uthanda uThixo ngelishwa wawela in a wrong belief. Yazi bangcwele, Thixo nincede. Yazi apha ekusindisweni ingasi inkonzo ozawukhonza kuyo uyithandazele uyityhile. Sine challenges nje emabandleni ngabantu abangengobaloo ndawo. Kukhona umuntu apha endlini obemele uba ubeka i-fake machine phezulu uzodlala beCrashboard. Ndinabantu babo abaphaka o-fake machine ko-Sons of God badlala pha, into yami lapha kunje salimuntu babe lapha. Nawe nulapho ungawalapha. That's why uyayimosha le cawa uthi uthanda nokudala because ufaka ukwapha. When you have got your spiritual home, I don't care about what ulunywe kutata uenta wakukhaba wakuthini ekhupha ngaphandle umuzukula wathini uyokuthi andizanga umama uzulu ndaboniswa ngelibandla. Yazi bangcwele, uThixo if igift yakho ebeyilungiselele i-Assemblies of God uze wena uye kwi-ministry ethile uzobethwa kuba laa gift ayizuvana ncakasana ne-doctrine okuyo because you are in a wrong doctrine for your gift. Nangoku mninzi umuntu ophuma apha kumadikiza ovela afika angalunga kodwa uyabona uba unophawu lwamathini. Ayikho bangcwele inzima into yenu yazi akade ngimchaze namhlanje. Baninzi abantu abandityhilelweyo besemabandleni wabo. Batyhilelwa mna, batyhilwa eli bandla. Nyhani bafika. Hey, zibahlaba ezam. No, ezampondo zibekelwe nina to test uba uyayazi into oyifunayo. Jonga, ndim umuntu abengabaya negxotha. Ngelishwa soze ligxothe into. Nalo ndithi wemkapha is because ndandizama ukubona uba umntanam akwenziwa kanje, yenza kanje, andinaqhala nomthetho ngayo. And yazazi uba wherever she is, enjeya nje nguMadikiza. Undime egcatha. Siyevana. Jokani i-anointing oseva kuyo yenzelwe igift yakho. Kukhona abantu i-anointing abaseva kuyo ifike ichasane negift yakhe. Anyamezele umuntu kube engazi uba makathini. I-anointing oseva kuyo mayibe lilolo legift yakho. Kukhona abantu abagifted more than abafundisi abaphansi kwabo. And uzawusuppressa ke. Zakhona. Nasi. Bahlala. Ngumlomo othetha ukukhupha ebandleni. Impondo ezihlaba umhlambi ziwukhuphe ngaphandle yimilomo.
phofu nodaka sebekhona abamilomo ebhuntshuntshu yabayo ndoda ulukile sondoda jonga uba wawundibonisiwe if ndatyhilwa kuwe mabakuhlaba omama uthi andizanga kuni deserudix nikhona uba ngabe into yakho ikumu uzoyifumana ngokuseva into yam eyakho ilolwa yam eyakho ayindawo ungasubmithanga kweyam awuvanga ngendlela nje sukhutshwa ebandleni ngabantu abaze kule nto usekuyo ukuhlaba asala zingakudla intakumba zomnye umzi ushiya idumu yakwakho akuphakame bandla sekuya zobona zova ngomso Nkosi uthi no chapter 6 uthi mina ngikhethe raise siyakuye ngomso ndezela ndikubambe kamnandi uzubaleka ngoba ithi into ayidlula haleluya amen cela khawuthi nje yabona namhlanje ndifundisile ngantoni nge-choices. Have a good choice. Nalapha kwi-ministry, have a good choice of your ministry. Sizokhulula namhlanje ii-ministry ezibotshiweyo. Sizokhulula ii-ministries zabantu ebezibotshiwe because ubengazazi bakanti it's about a choice. Let's say ke ngoku kwezi zinto bendizithetha apha ziyaku-affecta. Why ndizithetha ukhona? It's your day of deliverance. Cela umuntu othi tata uthethe ngento ndeba uthi uthetha kum ndizobakhulula. Umuntu onento ethi when you spoke about this choice it was about my life. Come, I want to deliver. Yabona kani abantu ongathula kanti yasewa sibona apha kwashumaya namsamila mama don't cry. There's a deliverance week bangwana. Why is all this we deliver abantu abaninzi umoyingcwele. Even today umoyingcwele uthe mthethe nge-choices so that we are being reconnected with our choices. There's a reconnection, Manuel. God is reconnecting us to our destinies. Akacinga umoyingcwele athethe kanje abantu bakaThixo baxhoma izandla in numbers like this kanti akananjongo yokudeliver nje. It's never talking to me. Abantwana mawuphoxiwe elithathu thena tata thetha ngamabili elizale njalo elithele ngabantu elesithathu ngumuntu ozitheleleyo oncama konke ngenxa gospel bakhona. Elesithathu ithena ngumuntu othi efundile enento yonke abafana befuna ukumtshata beze engineers beze accountants athi but not uThixo ngatsho uthi ngenxa ivangeli akastay single ulithenwa
elazithinileyo namthatha. But when ulapha, result is never too late to mend. It's never too late to mend. Noma is a wrong choice. Namhlanje is a new beginning. The petty transition, petty transformation. Your mind is being transformed. Amandla kaMoyingcwele azokwa the transformation and the renewal of your mind. Yonke into yakwehlela, let bygones be bygones. Suba sayikhumbula ipast, uThixo unako noma wachata orongo, kodwa uThixo namhlanje reconnects with your destiny. Tonight is the night. Tonight is that night. Yamkela lento ngokholo. Zibone uphuma kwikhukhuni obukade ukuyo. You were in a cocoon. Kodwa namhlanje liyaphuma iguzi ekhasini. Ngoba intoni ebukukhoxile ibamba ubomi bakho ebubuyisa umva because of your wrong choice. But namhlanje siyajika izinto. Siyajika. Uma ngabe uThixo wangigcobela inkonzo ye-deliverance, this is the night of your deliverance. Even myself, in some other areas, I'm weak. But the power of God is not weak. The power of God in me will never be weak. I come to you with that fire tonight. I come to you with that power tonight. Kukula ikondo wangoku khona igama lenkosi Yesu lilo igama lika Yesu elikwazi ukutshintsha isimo. Akukho gama limbi. Acts chapter 4 verse 12 esinokusinda ngalo ngaphandle kwegama lika Yesu. Igama lika Yesu linako apha abantu bengenako, lona liyavula, lona liyakhomboza. The name of Jesus. Besokonakele uthi ndime emnyango ndiyenqonqoza ngena. Tonight, your mind is renewed. Yonke into yathethwayo ekubeka kwi-dungeon, namhlanje uyaphululwa. Amazwi athethwa phezu kwakho ebekunkonokonoza in one situation, in one environment, namhlanje ndiyawarivesa wonke amazwi amabi athethwa kuwe ukuze uhlale endaweni engakufanele. Ngoku ngegama likaJesu, ngoku ngegama likaJesu, you are being delivered. Igama lika Yesu lilo elisiphula yonke imithi uSathana ebeyibeke empilweni yakho. Namhlanje you are being renewed. Noma ubusawunqabile into entsha iqalile kuwe. Ubomi obutsha, into entsha iqalile. Ubomi bakho benziwa
kutsha, impilo yakho yenziwa ntsha ngegama lika Yesu waseNazaretha. You will never be the same again. Shokoto. I wish le nto ndiyithetha apha bazimane uthe uThixo kule mvuselelo ndingadlali. Whatever I say, take it by force shall come to pass. Moya mna tata ndasi. Ndiva amandla. Ndiva inkululeko. Abantu anabakaThixo njengoba lapha uThixo abareconnecta with their destinies. Danilo Satan. Enkosi yamagqwirha. Kuba ngenxa yawo niyakhululwa. Niyakhululwa. Yamkelani ke ngoku lenkululeko. Yamkelani lenkululeko ngegama lika Yesu. Yamkelani ukuhlangulwa. Yamkelani ukukhululwa. Yamkelani ukukhuselwa. Yamkelani ukuxolelwa. Yamkelani ukusindiswa. Yamkelani ukuphiliswa. Namkela intsikelelo kaYesu Kristu ephezu kwenu namhlanje. No weapons formed against you shall prosper. Yonke imixokelelwane ebibophe wena ukhululwe kuyo ngegama lenkosi Yesu. I prophesy now in the name of Jesus that all of you are prosperous. You are prosperous. You are prosperous. You are prosperous. In the name of Jesus, receive your prosperity. You are blessed. I say you are blessed tonight. Receive your blessings. Receive your blessings. Receive your blessings in the name of Jesus. I still maintain and repeat that no weapons formed against you shall prosper. Zonke izinto ebezokhelwe ukulwa nawe namhlanje azinako ukoyisa amandla kaThixo aphezu kwakho. Thixo ngeke somandla Thixo abantwana bakho baphinde bakuthembe. Ubantu bangeza kwi-altar Thixo wami baphinde kanjalo. It will mean Thixo wami wena uthethe uninzi ukuze abantwana bakho Thixo wami bafune wena, bakuzukise, khawubaguqule, khawutshintshe ingqondo nenhliziyo zabo. Bebezibeke Thixo wami kwi-dungeon wabakhupha. Abalentshumelo somandla idelekile kodwa somandla ichana abantu abaninzi. Uzuko nembeko ngenxa yomyalezo ndilibuyisela kuwe Thixo. Bangaphakamisi mna abantu bakho kuba ndathi Thixo ndiphakamisele uze ngawe uzuyiswe. Ndiyabulela Thixo. Tata ndiyabulela. Baba Thixo wami ndiyakholwa uba ukwenzile okuba kucingayo bakufunayo. Kuba somandla wena awujongi mphandle, ndibona umphandle mna. Wena Thixo ubona la nhliziyo nala nhliziyo nala nhliziyo. Dila Thixo nenhliziyo zabantu bakho sebesemakhaya for your glory. Ulela ke wena. Ulela.
Enkosi Thixo wethu, Nkosi moya oyingcwele, moya wenyaniso, moya wamandla, moya wobuyithixo, uzuko sibuyisela kuwe, imbeko sibuyisela kuwe, siyakhahlela eThixo kuwe, ngoba Thixo le mfundiso besiyidinga, le mfundiso Thixo wethu yokhe ingqondo zethu, yasidilivalisha Thixo wethu engqondweni, moya oyingcwele. Siyabulela Thixo wethu ngoba ezinje Nkosi imfundiso kwiinsuku esiphila kuzo sezinqabile Thixo wami. Ibe nguwe Thixo uqobo ukumsebenzisa Nkosi umkhonzo wakho ngale ndlela Nkosi ofuna ngayo. Enkosi Thixo wami, bawethu namandla onke ngenhliziyo Yehova Thixo ozibonileyo namhlanje uba zidinga Thixo ukuzinziswa ngohlobo. Sifundile ke Thixo wethu, noba Nkosi singangabikho phakathi kwabantu, noba singasodwa, kodwa Thixo asoze siphephethwe imimoya ebhudla apha phandle Thixo, ngenxa yale mfundiso esizinzisileyo. Ngoku sisizityalo Thixo wam ezinengcambu, elingathi nelanga noba Thixo wam lingu-40 degrees livela Nkosi empilweni yethu, noba kungafika Nkosi sithi Thixo wam asoze sisuke, ngenxa yoba Nkosi ngoku we are deep rooted in Christ, ngenxa yokufundiswa nguwe. Uzuke Thixo wam sibuyisela kuwe Nkosi nembeko egameni Nkosi yethu Jesu. Phume nathi ke Thixo wethu xa sizawuhamba Thixo wam siye emakhaya ebusuku, siphose igazi kaYesu all over Thixo indlela esihamba kuzo. Mayibe nguwe Thixo ilight yale anointing, masihambe nayo iyosifikisa le nkanyezi Thixo emizini yethu. Masifike Thixo sekuvutha umlilo apho Nkosi intende yonyawo lwethu izawunyathela khona. Ngalo igama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha, udanile Thixo uSathane ebeceba kuzawuvutha. Akayazi Nkosi uba une-strategies ezininzi ozisebenzisayo wena, ngoba unguThixo wazi inhliziyo zethu. Siyabulela ke Thixo wam, take over control in the powerful name of Jesus. Amen.